La quatrième élégie. Ô arbre de vie, ô camp d'hiver, nous ne sommes pas en unité. Nous ne sommes pas comme les oiseaux migrateurs, unis par un accord. C'est toujours en retard, dépassé, que soudain à des vents nous imposons notre présence et nous abattons sur un étang qui n'a cure de nous. Nous sommes en même temps conscients de fleurir et sécher. Et quelque part des lions passent encore, et tant qu'ils restent magnifiques, ignorent l'impuissance. Tandis que nous, croyant désigner une chose unique, entière, sentons déjà se dépenser l'autre. L'hostilité nous est le plus prochain. Les amants ne vont-ils pas toujours l'un dans l'autre se heurter à des bords, eux qui se promettaient l'espace, les chasses et un pays? Ici pour le dessein d'un seul instant, c'est un fond de contraire qui nous est préparé, péniblement pour qu'on le voie, car on est très clair avec nous. Nous ne connaissons pas le contour du sentir, mais seulement ce qui le forme du dehors. Qui n'a été, anxieux, assis devant le rideau de son cœur? Il s'est ouvert. Sur la scène, le décor était un adieu, facile à comprendre. Le jardin bien connu, et balancé doucement. Alors seulement est venu le danseur. Non, pas celui-là, assez. Et même si rien ne lui pèse, il est dans un costume, et devient un bourgeois, et pour rentrer chez lui, passe par sa cuisine. Ces masques à demi remplis, je n'en veux pas, je préfère la poupée, elle est pleine. Je veux supporter l'enveloppe, et le fil, et son visage de semblance. Ici, je suis devant. Et même si les lampes s'éteignent, même si l'on me dit plus rien, même si de la scène provient le vide avec le courant d'air gris, même si de mes aïeux muets il n'en est plus aucun assis à mes côtés, pas de femme, et même plus le jeune homme à l'œil brun qui louche, moi cependant je reste. Il y a toujours du spectateur. N'ai-je pas raison? Toi qui pour moi as si amèrement perçu le goût de cette vie en goûtant la mienne, Père, la première infusion trouble de mon falloir, tandis que je poussais, le goûtant toujours de nouveau, et soucieux de l'arrière-goût d'un futur si étranger, éprouver mon regard embué, levé vers toi, toi qui, mon Père, depuis que tu es mort, souvent dans mon espoir, au-delà de moi-même, est saisi par la peur, et abandonne l'humeur égale qu'ont les morts des royaumes d'équanimité, pour mon peu de destin. N'ai-je pas raison? Et vous, n'ai-je pas raison, vous qui m'aimiez pour le petit commencement d'amour que j'eus pour vous, et dont je ne cessais de partir, parce que l'espace qui était dans votre visage, dès lors que je l'aimais, se muait en univers infini où vous n'étiez plus. Lorsque j'aurai l'humeur d'attendre face au théâtre de marionnettes, non, d'y regarder si pleinement, que pour compenser à la fin mon regard, un ange devra venir là, joueur, et qui d'un coup enfournera les enveloppes. Ange et pantin, alors enfin il y aura spectacle. Alors viendra ensemble ce que jamais nous ne cessons de diviser en existant. Alors seulement naîtra de nos saisons le cercle de la mutation tout entière.
par-dessus nous alors l'ange jouera. Regarde, les mourants ne devraient-ils pas deviner combien tout cela est plein de prétextes, ce qu'ici nous accomplissons? Tout cela n'est pas cela. Ô heure dans l'enfance, où derrière les figures il y avait plus que du simple passé et point de futur devant nous. Certes, nous grandissions, et parfois nous pressions d'être bientôt des grands, moitié pour plaire à ceux qui n'avaient plus rien d'autre que cela, d'être grands. Et pourtant, nous étions dans notre marche solitaire contentés de durable, et nous nous tenions là dans l'intervalle entre le monde et le jouet, en un endroit qui depuis l'origine était fondé pour un événement pur. Qui montrera un enfant comme il se tient? Qui le placera dans l'astre et lui mettra dans la main la mesure de la distance? Qui fera la mort de l'enfant pétri dans le pain gris qui devient dur? Ou bien la laissera dans la bouche arrondie, comme le trognon d'une belle pomme? On comprend aisément les meurtriers, mais cela, contenir la mort, toute la mort, avant la vie encore, si doucement, et n'être pas méchant, cela n'est pas dissible.